Berisken taneh tenggiring si kerah. Kupuji Ka, kupuji Ka, bas kegeluhenku. Kam si mulahi aku bas kerina kiniseran. Ideka umurku, aku reh ngataken bujur man bandu. Naretanku erlagu bandu, alu ende-enden si meriah. Kupuji Ka, kupuji Ka, bas kegeluhenku. Kam si mulahi aku bas kerina kiniseran. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda igejapken kami, Kam tetap si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Medak kami lit i bas sehat ras mejuah-juah, bage pe aloken kami kerna kataNdu si seh man kami. Ajarindu, pegegehindu kami bas kami ngaloken kerna kataNdu. Ertoto kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan i bas Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, ibuat erpalasken Hiskia 38 ayat 20, iogen kami kerna Kata Dibata si seh man banta. Tuhan, enggo ipepalemNdu aku, ikuit kami me kulcapi dingen ngendeken puji-pujin bandu. I bas rumah pertotonNdu iendeken kami puji-pujin, kidekah umur geluh kami. Kekelengen ni Tuhan, Jesaya 38 ayat 20, enda e me ende-enden pujin Raja Hiskia kenca ia malem i bas penakitna si mekelek, si erbahanca ia menem mate. I ja tupung paksa si e, Nabi Jesaya mereken persinget man Raja Hiskia, maka Tuhan nuruh ia, Raja Hiskia, guna nehken pedah-pedahna man isi jabuna, janah Hiskia harus ngaloken kerna kematenna. Kai si ilakoken Raja Hiskia? Labo ia jungut-jungut, labo ia nembeh, labo ia merawa, tapi ertoto ia man Dibata, ngandung ia, megogo atena, iturikenna kepatuhenna man Dibata arah pertotonna. Kekelengen ni Tuhan, arah ende-enden Raja Hiskia enda nuriken kerna respon Raja Hiskia kenca ia malem i bas penakitna nari. I ja makana tupung Raja Hiskia malem i bas penakitna nari, igejapkenna, iakukenna maka penyelamaten ntah pe malem i bas penakit si mekelek e nari, e me erkiteken pemere Dibata. Labo erkiteken gegeh i bas ia nari. Labo erkiteken gegehna, la erkiteken gegeh Raja Hiskia. Alu bage kekelengen ni Tuhan arah pengakun enda, makana Raja Hiskia erjanji man Dibata, seumur geluhna ipujina Tuhan. Jadi seumur geluh ningen e, seumur geluh muji Tuhan enda ncidahken makana lit penyerahan diri secara total man Dibata. Alu kata si deban, nggeluhken geluhna sue ras sura-sura Dibata, ntah pe nggeluh sue ras peraten Tuhan. Ibereken Dibata kesempaten man Raja Hiskia, iberekenNa umur 15 tahun nari. Kesempaten si ibereken Dibata e ipergunaken Raja Hiskia guna muji Tuhan, guna nggeluh sue ras peraten Dibata. Kekelengen ni Tuhan i bas Yesus Kristus, bage me isingetken man banta i bas wari enda. Tupung kita nggeluh i tengah-tengah doni enda, enda ngatakensa makana ibereken Dibata kesempaten guna kita nggeluh bagi sura-sura Dibata. Tentu, nggeluh i tengah-tengah doni enda melala perbeben, melala persoalen, kadang lit sakit pinakit. La kerina banci bagi ukurta, la kerina banci bagi sura-suranta. Tapi arah kata Dibata i bas paksa enda, ipersingeti man banta, ipegegehi man banta mulihi arah pengakun Raja Hiskia, arah kesempaten si ibereken Dibata man Raja Hiskia. Makana lit Dibata si tetap nemani kita, maka lit Dibata si tetap nampati kita, maka lit Dibata si labo pernah nadingken kita i bas kerina persoalen-persoalen kegeluhenta, i bas kerina perbebenta, i bas kerina sakit pinakit si mungkin sialami kita i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan, arah kata Dibata si ialoken kami, Kam si ngajari kami, Kam si mpegegehi kami, i bas kami ngaloken kerna kataNdu i bas wari enda, gelah ngasup pe kami ndalankensa i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, alokenndu pertoton kami, erkelangken Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin.